jangan kau luluskan akan marahmu dengan kau supankan akan dirimu, karena orang marah harga dirinya telah hilang. Wa'rif qadraka tanfa'ka ma'isyataka, kenalilah kedudukanmu yang hina, niscaya memberi manfaat akan engkau oleh kehidupan yang tenang dan damai, karena ketenangan dan kedamaian dalam kehidupan adanya di dalam ketawaduan. Hanya orang yang tawadhu yang dihina tidak tersinggung. Hanya orang yang tawadhu yang dapat masalah menyadari bahwa wajar dia dapat masalah karena dia banyak dosa, banyak kesalahan. Maka dalam menjalani hidup inya nang tawadhu itu tadi selalu menerima apapun bentuk kehidupan, hingga bila hatinya mau menerima, tenanglah jiwanya, tenanglah hatinya. Orang yang sombong bila dihina tidak terima. Orang yang sombong bila dapat bala, dapat musibah, pasti sakit hati. Karena orang sombong dapat masalah, dapat musibah itu kalah dengan orang yang diharatinya. Jaka bangkrut kalah dengan orang yang diagakinya sugih. Jakanya hilang kekuatannya, kalah inya dengan orang yang diagakinya pintangan kekuatan. Jaka bungas nang disombongakannya dapat musibah, gangan terbalik ke muha. Rasa kalah itu kada diterimanya, sakitlah hatinya, kecewalah hatinya. Orang yang sombong hidupnya penuh dengan kekecewaan. Orang yang tawadhu hidupnya penuh dengan kebahagiaan. Wa qala Ayyub, hilmu sa'atin yadfa'u syarran katsira. Menahan marah itu sampai dihitung waktu misalnya 1 jam, tapi manfaatnya itu menolak bala dan menolak masalah yang tiada terhitung jamnya. Sejam bekalah tapi ujungnya baik dan bagus, daripada melawangi, mengalahi, membalas kejahatan orang, maka bersambung kisah, artinya kada menyelesaikan masalah. Wajtama'a Sufyan ats-Tsauri wa Abu Huzaimah al-Yurbu'i wal Fudail bin Iyad. 3 wali berkumpul. Pertama Sufyan Tsauri, kedua Abu Huzaimah al-Yurbu'i, ketiga Fudail bin Iyad. Fatadzakaru, lalu mereka mudzakarah ilmu. Yang mereka bahas khusus az-zuhd, bab zuhud. Fa'ajma'u, bertiga sepakat, ada yaitu keputusan yang mereka ambil, anna afdalal a'mal al-hilmu indal ghadab was-sabru indal jaza. Bahwa amal hati yang paling banyak pahalanya yaitu kada dikuasai marah, bahkan inya nang menguasai marah, inya nang maatur marah, bukan marah yang maatur dan marasuk inya. Kan orang yang dikuasai marah itu kerasukan, hamok kada kakaruan, piring, cangkir, kucing, lacungan tadi, sampai kepada kadang-kadang rumah dicuculnya. Itu orang kerasukan marah, kada kawa lagi mengontrol dan menguasai marah. Nah, orang yang paling gonol pangkatnya, gonol dan banyak upahnya ialah orang yang kawa menyetel
angel marah. Bahkan inya yang jadi imam maatur marah itu, marah yang bujur dan marah nang kada bujur kawa dipilahnya. Wasabru indal jaza, dan mau menerima ketika bala musibah datang. Orang yang kawa menahan marah di antara sababnya, di antara latihannya mau menerima bala dan musibah. Orang yang menerima dan mahakuni lawan bala, maka orang itu kawa menjawab masalah. Orang yang kawa menerima dan mahakuni lawan bala ialah orang yang paham lawan itu bala. Orang yang paham dan mengerti lawan itu bala ialah orang yang berpikiran positif terhadap bala. Orang yang berpikiran positif terhadap bala ini orang yang paham. Orang yang paham inilah orang yang mahakuni datangnya bala dan musibah. Jaka sakit parut datang dalam hidupnya, kawa inya mahakuni, kawa inya menerima. Kenapa jadi kawa mahakuni dan menerima? Karena paham. Apa yang dipahamnya? Inya memaham dengan pikirannya yang bersinar dan bercahaya, yaitu di dalamnya ini ada kebaikan. Itu yang dipahami. Di dalam sakit parut ini ada kebaikan. Di dalam sakit parut ini dosa-dosanya diampuni Tuhan. Itu di antara kebaikan ini. Justru karena berpikiran positif, sakit parut tadi dihakuninya, ditarimanya, dan malah disambutnya, dihormatinya. Marhaban ahlan wa sahla, marhaban bi syi'aris salihin. Waktu inya sakit parut, inya menerima dan mahakuni karena paham. Paham terhadap bahwa bala sakit parut ini mengandung kebaikan-kebaikan, maka dihakuni dan diterimanya. Waktu inya berobat itu hanya melaksanakan syariat sahaja. Apa yang diinginkannya tidak ada selain hanya melaksanakan tugas. Apakah terpikir oleh inya hendak sehat? Ada. Apakah ada yang ditunggu-tunggunya yaitu sehat? Kada. Terus apa yang diinginkannya dengan berobat? Hanya melaksanakan tugas. Perlukah inya lawan sehat? Memang perlu. Tapi kenapa jadi berobat malah kadang menghendaki lawan sehat? Hanya melaksanakan tugas karena inya mahakuni garing itu. Karena inya menerima lawan garing itu. Garing disambutnya, dihormatinya malah. Tetapi karena syariat dan perintah berlaku, berobat bila kawa. Apabila sembuh, alhamdulillah. Apabila kada sembuh, hatinya kada pusing, hatinya kada kecewa, maka marah tertutup sama sekali dalam hatinya. Jadi sifat marah kada muncul, sifat marah kada timbul. Kenapa? Karena inya berobat tadi hanya melaksanakan tugas. Hendak ampihkah? Mun dibariginya aku naik. Mun kada papa undam mahakuni, undam menerima. Kenapa jadinya wahakun dan menerima? Karena undam memaham di dalamnya ini kebaikan. Siapa yang kada hendak kebaikan? Apa bentuk kebaikannya? Tuhan mengampuni dosa undam. Lalu di dalam agama diistilahkan dengan sobar. Orang yang sobar, orang yang menerima bala.
Orang yang sobar, orang yang maha kuni lawan bala. Selama pemahaman positif itu ada, sobar tak ada batasnya. Selama pemahaman terhadap hikmat dan kebaikan itu ada, selama itu sobar akan diamalkannya. Nyamah kuni lawan apapun bala. Bahkan mereka menulis di dalam kitab akhlak, wurudul faqat a'yadul muridin. Datangnya bala dalam hidup orang yang mengerti, lawan itu bala, bagi mereka itu hari raya yang hakiki. Karena hari raya ialah hari di mana dosa diampuni. Hari raya di mana hari segala amal kebaikan diterima dan dipuji. Kapan itu mereka rasakan? Ketika bala dalam hidup datang kepada mereka. Marhaban ahlan wa sahla, marhaban bi syi'aris salihin. Jadi hasilnya tiga wali ini bependeran jar bubuhannya kita ini supaya jangan penyangitan, belajar mengerti dengan positif. Itu aja hasilnya. Dan itu amalan mengerti dengan positif, kada marah jadinya afdalul a'mal, paling banyak pahala, paling cepat meninggikan pangkat dan kedudukan. Dasar bujur juga apa enggak? Kita ini kada mengerti, lalu perasa kita nah ya hujan pulang, lalu mulai dah api marah benyala tuh, nah panas pulang, lalu aja tak hendak naik deh emosi tak. Kadang-kadang bisa menimbul langsung emosinya, pungol benar, mulai dah banyarak kompor tumat lagi meladum dah. Kenapa? Inya kada paham. Nya kada paham. Panas itu nya kada paham. Hujan itu nya kada paham. Justru kada paham, kada hakun nya menerima. Lantaran kada terima panas, kada terima dingin, hamok. Hamok tuh besepupu sakaliam sudah lawan penyangitan. Bisa beding sanak tak? Mun beding sanak kurang lebih usia kamber lah. Ngetok lawang setengah jam ada dibukai bini. Nang kawa menahan marah itu orang yang menerima. Yang kawa menerima bini kada membukai orang nang mengerti. Nang kawa mengerti orang nang pikirannya positif. Selama pikiran positif di kepala, di hati hadir, selama itu pengertian akan timbul. Selama pengertian timbul, selama itu sobar akan kawa diamalkan. Dan selama sobar, maka selama itu marah kada akan timbul. Tuh. Ya setengah jam nih dibukainya oleh nang bini mata. Ini menampayakan sudah hanyar bangun gurih, menunggui kesian. Kada hendak pangguring, cuma mata liwar mengantuk, taguring lawan beguring lain. Ada sadar diri lagi, jadi kada tapi mendengar ketokan laki nih. Lalu ay membukai langsung pulang berucap ibah nang mata nang kabur-kabur nih. Karelau lon, anu taguring. Sudah nek, sudah mata begini nah, minta rela pulang. Ya lah. Semua itu mata ini nih, lawan minta rela tidak berguna kalau orangnya kada penyabar. Kalau nang lakinya tadi kada sabar, sudah baucap gini minta rela ulun teguring. Iya tuh telinga enak di mana? Ugandah sudah rumah untung ada kucucul. Kenapa? Karena inya merasa bahwa inya itu harus dikabulkan terus hajatnya. Inya itu harus dikabulkan terus hajatnya. Jadi bila maksud inya itu bila mengetuk 3 kali harus bangun bila ada tampilnya. Bilanya sudah bersuara yang langsung menyasah bila ada tinjaknya. Inya hendak mengatur alam semesta.
Jadi dalam kitab tasawuf itu disebut dengan hubbul jah, hendak jadi Tuhan. Jadi semenyaan orang ini tunduk lawan inya. Apa jerinya? Inya nama menguasai. Inya hendak menguasai. Jadi orang nggih pun nggih belum lagi berpuruk tapi kesian buka dah di kiau. Wah senanginya. Model hendak menguasai itu bang lawan alam semesta. Iya nang lalu gerunumnya rancak, penyanyitannya liwar, nah hujan pulang, nah panas pulang. Kehendaknya langit itu masihnya, kehendaknya mereng sedikitnya aspal gemamai kan. Nang kada cocok nih lawan liurnya mamainya. Ini hubbul jah, milkul qulub. Inya hendak menguasai hati orang, pikiran orang seberatan tunduk lawan inya jadi Tuhan. Sedikit ya kada cocok lawan liurnya hamok penyengitan. Kenapa? Nyana jadi Tuhan. Maka dari karena itu mengerti itulah jalan keluar daripada masalah. Jadi masalah tuh kada ada masalah. Terlambat bini membukai orang mengerti. Belum lagi bini bepada sudah setengah kasap dehnya. Mungkin biniku hanyar teguring. Nah husnudzon itu setengah kasap sudah. Mungkin biniku ini hanyar teguring. Mungkin biniku ini kada mendengar. Positif tadi pang berpikirnya. Pang mengeluari bini terbukti pulang. Ntar yang lain lun hanya guring datang mau mencium tangan laki. Jadi jeneng laki kada apa-apa sayangnya. Ini orang sabar, ini orang mengerti. Kada ada naik panasnya tuh kada, apinya kada menyala. Jadi sesengot kada luyuh, sesengot kada luyuh. Nah ini akhlak. Jadi al-hilmu indal ghadab was-sabru indal jaza'. Mudahan lah ini nang anum-anuman. Anak tuh biasanya hajat harus dikabulkan. Anak ini Tuhan tuh. Apa nang menurut kita harus jadi sampai Tuhan dipadakannya ada adil. Tuhoknya sudah ulun berdoa Tuhan babila pian mengabulkan. Coba pikirkan pian Tuhan suruhnya berpikir. Jadi hatinya nang hubbul jah ini nang tabiasa Tuhan anak dikuasainya. Bahkan jaka kawa derajat Tuhan itu turun. Jadi kursi ketuhanan itu inya nang menduduki. Jaka kawa tuh Tuhan itu dibunuhnya. Bergantian bunganya. Saking jahatnya hubbul jah. Dan pernah terucap secara terang-terangan hubbul jah ini di mulut seorang raja bernama Fir'aun. Ana rabbukumul a'la. Pokoknya jer Fir'aun unda Tuhan apa aja harus nurut unda. Bila kada unda bunuh, unda sembelih, unda mati. Sedikit aja salah timpasnya oleh Fir'aun. Pokoknya semua harus nurutnya. Kada pernah belajar mengerti tentang orang. Ini jer orang weh ini apa ego. Ego tuh untuk kepentingan diri sendiri. Ini orang kalau bercinta dia nggak punya rasa. Bapak berkisah cinta, sedangkan cinta mengerti orang, cinta berkorban demi orang. Inya ego, inya mementingkan dirinya sendiri. Kapan ada cinta di hati orang itu? Kalau ada misalnya lelaki yang nang egonya luar biasa 1000%, lalu mengutarakan cinta kepada seorang wanita, sesungguhnya cinta yang diutarakannya pasti demi kepentingan pribadinya. Kenapa? Karena inya ego. Cinta itu penuh dengan pengorbanan. Ujar Rasulullah yang telah melaksanakan dan mengamalkan, Masya Allah, luar biasa. Mengalah terus, belajar mengerti terus.
kalimat sederhana yang telah sering diucapkan Rasulullah, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ini pengertian yang tinggi dari Rasulullah, fa innahum la ya'lamun. Allah, beri mereka petunjuk ya Allah, karena jadinya menghina ulun, menyambati ulun, mahapa ulun nya kada tahu. Masya Allah, kita ada aja nang mahapa peleng gawang saja. Insyaallah. Wa qala rajulun li Umar radhiyallahu anhu, pernah sekali seorang laki-laki bapandar lawan Sayyidina Umar. Wallahi ujarnya, ulun punya bukti demi Allah. Ayo demi Allah itu artinya nah apa sudah tuh penderan nang cagar di pender. Demi Allah, mataqadhi bil adli, pian wahai Amirul Mukminin adalah raja nang kada adil. Iya di hadapan Sayyidina Umar kada nang bebelakangan tah. Wala tu'til jazla, dan pian kada adil membagi akan bagian-bagian. Kenapa ulun sedikit orang banyak? Al jazla yakni al kathir, sesuatu yang banyak diberikan. Nah, pian memberi orang banyak, ulun kada, pian kada adil. Faqadba Umar hatta urifa dzalika fi wajhihi, maka marahlah Sayyidina Umar dan dilihat di muka Sidin habang muha. Faqala lahu rajulun, disambungnya oleh si laki-laki tadi, hatan melihat Sayyidina Umar habang muha, ya Amirul Mukminin, ala tasma'u anna Allah yaqul, wahai Amirul Mukminin, kadingatkah pian lawan Al-Qur'an pulang nih, khudil afwa wa'mur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilin. Berikanlah maaf, perintahlah sesuatu yang baik, jangan dianggapi orang nang bungul. Fahadha minal jahilin, ulun ini termasuk orang kampung nang bungul. Awas pian menyanyi. Ini hebatnya lah, kehebatan Sayyidina Umar. Faqala Umar yang telah kawa menguasai marah, sadaqta. Masya Allah, kam nang bujur itu sudah memadahi, pian kada adil, pian membagi lon orang banyak, lon orang sedikit. Enyang kada boleh pian enyang, kadingat pian Quran apa khutil afwa wa'mur bil 'urfi fahadha minal jahil. Ulun ini orang bungol nang kada bisa papandir, kada bisa batatakan mir, jadi tolong aja maapakan. Faqala Umar sadaqta faka'annama kanat naran fa'utfiyat, sepertinya marah itu sudah mulai menyala tapi pemadam datang, yaitu ayat Al-Qur'an. Baca. Nah ini jadi marah datangnya marah membuat pahala bagi Sayyidina Umar. Ada kita, ada si marahan timbul marah, bingung juga. Nah ini kena kawang kuasai marah. Wa qala Muhammad bin Ka'ab salatun man kunna fihi istakmalal iman billah. 3 macam perkara bilanya kawa diamalakan, orang itu sempurna ma'rifat dan imannya lawan Allah. Idza radiya, bila inya kahimungan, lam yudkhilhu ridahu fil batil, kada memasukkan kehimungannya tadi sampai menggawi nang salah-salah. Himung tapi sadar dengan syariat, himung tapi kada lupa diri. Ini biasa orang kehimungan tuh lalu aja tak orang himung, apa orang himung senang menar, dan saking senangnya tak lalu aja berkuya-kuya macam-macam, memuji diri, mengambung diri, atau kadang-kadang saking senangnya, saking bersenang-senangnya tak, ya kan bersenang-senang nih ngalihnya nih, orang bersenang-senang ketika anak senang-senangnya bermainan, senang juhur kada, asar kada. Nah ini orang keliwatan sanang, keliwatan himung, sampai diingat lagi bejuhur, keliwatan himung lihat lagi basar. Nah jadi orang nang himung tapi masih sadar kada melampaui batas, orang itu berarti kawa menguasai dan mengontrol dirinya.
karena nafsu apabila diberi nikmat lupa, dan ketika lupa kada kawa dikontrol, dan ketika kada kawa dikontrol seperti misalnya sugih banyak duit diisi sampai 750 triliun, saking kehimungannya kada kawa mengontrol lagi, syukur hilang, merasa cukup hilang, ngarannya melampaui batas. Wa idza ghadiba lam yukhrijhu ghadabu anil haq, bila marah inya kawa menguasai. Jadi hatan senang inya kawa menguasai, kadang melampaui batas senangnya tadi sampai bisa mengoyo-ngoyo diri, unda pang nang berusaha, udah pang nang cangkal, nang berhimat berjuang sampai berhasil, tadi ingat lawan Tuhan lagi, itu saking kesesanangan. Oh dikira bini kayaknya orang nang diragap, saking senangnya lihat lagi selawar handap sujud syukur kayak itu. Maka syarat sujud syukur wudu, maka syarat sujud syukur tuh madhab kiblat, bertakbir ya Allah, assalamualaikum salam, ini kada menang tak sujud syukur langsung bertakbir kada, salam kada, selawar handap tuh pulang, maka itu keluar menjenguk sikit. Ya apa itu artinya senang dan melampaui batas, ingat diri lagi, orang ingat seorang ini bodoh kada lah. Wa idza qadara lam yatanawal ma laysa lahu, bila inya berkuasa inya kada ambil nang bukan haknya. Wa jaa rajulun ila Salman faqala ya Abdullah awsini, telah pernah datang seorang laki-laki kepada Salman Al-Farisi. Salman Al-Faris ini orang Paris, yang dari Paris dia datang ingin menemui Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Paris itu Perancis. Cinta yang membawanya untuk bertemu Rasulullah, cinta yang membawanya untuk melihat langsung muka dan wajahnya Rasulullah. Keluarga kada, teraih pula kada. Dia hanya seorang laki-laki yang telah mengimani dan jatuh cinta. Namun Sayyiduna wa Habibuna Muhammad berkata, Salman min ahlil bait. Rasulullah mengakui bahwa Salman keluarga, diakui oleh Sayyiduna wa Habibuna Muhammad adalah Salman Al-Farisi keluarga, kada orang lain. Masya Allah, almar'u ma'aman, seseorang bakal dikumpul bersama orang yang dicintai. Sekedar mengingat-ingat, mungkin ada pemikiran hanya sekedar usulan orang yang hadir nanti ke sekumpul haul. Pertama ya kompor diperiksa gasnya tuh, nah kunci rumah diperiksa bagus kalau nyamun sekampungan tulak ada tukang jaganya bagus walaupun kada tulak insya Allah hakikatnya sama tulak. Kenapa? Inya menjaga akan habis kampung jamaling kita bermaulid dulu di sini nah anyar kita bercucuntan keberadaan orangnya kayak apa kikira adalah maling anu bersyukur jualan Allah Ta'ala bermaulid jadi bagus berpikir tah kunci rumah, kompor. Kenapa? Itulah cinta. Cinta dengan harapan berkah syafaat. Kada gagampangan. Pertanda dengan jelas hati sang guru itu sangat amat luas cinta dan kasih sayang beliau kepada umat. Karena Nabi pernah bersabda, irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Bahkan kalau kawa ada keluarga-keluarga di sana nang beisi rumah sekadar usul masakan nasi sangat akankah iwak pokoknya masaki makanya orang-orang yang di sekitar rumah seorang
atau buhan kita Banjar nih kesana pas ada kula di situ gotong royong aja di rumah biar kalau dadar nasi putih bagi mulai duhur misalnya orang-orang duduk di sejadah acara kan maghrib handap makan warung jauh kada makan marot banyak cobai mengarasi makan bulik sajadah hilang kendala nah nang di rumah tuh berpikir atau kita nang kebetulan di rumah nang kurang lebih biar nang talu dadar biar nasi putih julung hijau ibu orang setengah piring yang masuk ke parut intalu dadar minum banyak paling nik sudah besar Tuhan sudah menyuhur berdoa berlindung hingga rumah orang-orang cari air nang kenaungan panas julungi banyu es minum julungi banyu minum julungi nasi makan artinya kemana lagi hendak makan kemana makan hendak minum kemana minum salut semua cuma tak ini berpikir bagus untuk artinya dikembangkan pikiran. Nah malam esok-esok nanti sambil seadanya aja pokoknya pemaulid kalau mungkin insyaallah baca manakib tuntong tahlil itu benasib karena dosa kota berikan lagi kenapa tuntong apa lagi lawan kada pemakanan kena kada lawas dua bagaimana ya Allah paling orang datangan jam 5:30 datang bisa bulik tuh kawai saya di warung lawan bilanya laki bini itu berhati-hati karena kemungkinan besar channel putus telepon kada kawa berfungsi kemungkinan jangan salah paham dia pungol benar bingung dan iya kada diaktifkannya HP mengaktifkannya kesian tapi kada kawa ngasuh kenapa kada kawa mereka keturunan nah untuk kada kawa alhamdulillah Banjar ini diakui dan buktinya memang fakta kalau acara haul wali itu kakak maut tidak taninya kamuan Banjar di Jawa itulah kulihat muha Banjar berkan bilang betuyok Banjar dasar Jawa Banjar nih mah dibanggilnya di Gresiknya di Solonya di Ampelnya lihat apalagi itu muhanya mbah sudah ngarakan burung becakut Banjar di mana nyawanya datang di mana lagi anak berustah muha sudah muha Banjar bahasa pulang tapi jauh Banjar kolder lah tulak ulang hubungan Banjar ini dasar ku akui ada sing duitan sampainya ke haul Masya Allah kagum Assalamualaikum salamnya bila boleh tahu lagi kawan kenapa kawan duit aja gampangnya kenan nomor tiket barak haul tulak aja nekat beli kertas kisah sampai aja pulang ke Banjar ya Rasulullah gampang apalagi haulnya di Banjar makinnya nang ke Surabaya ke Jawa ke Gresik apalagi ke Hadramaut digasaknya apa caranya tuh lagi Banjar sini aja agennya itu kagumnya orang Jawa bila bahaul buan Banjar namanya sakit beluran ada buan Banjar ini menyatakan haul ini tuan rumah namanya sakit sasak muha-muha Banjar dari Bang karena fadilahnya memanglah menyembayangkan orang wali mengumpati ke kubur orang wali meninggal itu Masya Allah luar biasa dosa diampuni syafaat didapat termasuk haul apa dalil haul guru dalil haul waladin salih yad'ulah
anak yang beribadah atau membawai orang beribadah yang doaan kepada abahnya, maka dapat abahnya pahala. Aku misalnya keganangan non abah kokia orang bambang puluh bacakan Qurannya kok gawian kong tah gawian aku lah, artinya aku ini nama undang bubuhannya tuh berarti gawian nang bambang puluh tadi waladin salihin ya Allah. Sampailah Quran telah berfirman, yaitu li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufun rahim. Itu dalilnya. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina. Itu dalilnya. Dalilnya lagi hadis Bukhari. Rasulullah lewat di kuburan. Gada daman singgah sidin kasas. Kenapa ya Rasulullah yang bertahan? Bila panggil sidin pelapah kurma tuh. Bapak ninang sikung ini dihukum makan Tuhan gara-gara nyambati orang terus gibah. Ada nang sikung ini dihukum makan Tuhan karena bakamih kada bebasuh. Nang bagami di gedang pisang itu nah asing basuh-basuhan punya najis nah diandaki Nabi pelapah kurma selama masih hijau maka pelapah kurma ini memintakan ampun kepada siapa si mayit nang di dalam kubur. Itu pelapah kurma, apalagi nang menanam kurmanya. Pelapah kurma itu kan pohon, tujuannya diandap nang dikubur diampuni. Nah sekarang kita baca ini baca itu baca ini baca itu, tujuan terakhirnya muninya ada dosa diampuni, kan itu tujuannya. Tuhan kada sangit lagi itu aja bahasa Banjarnya itu nang di dalam Quran. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina. Dan dalilnya haul mengikut orang-orang soleh bahari. Tertulis di dalam manaqib Syekh Saman Al-Madani, murid beliau bernama Syekh Siddiq Al-Madani yang mengarang itu manaqib. Aku menulis akan manaqib guruku karena aku menuruti gawian murid-murid bahari yang menulislah mereka itu akan manaqib guru-guru mereka yang dibaca manaqib itu di ketika hari haulnya dan bersama-sama dengan orang banyak serta bersadaqah semampunya. Bumbili ka di sana ya Allah gogodok ka di sana baca manaqib julung gogodok semampunya ternyata. Tulisannya itu berarti sebelum saya sidik murid-murid dahulu pun mengarang manaqib dan riwayat guru-guru mereka. Dibaca dan haul manaqib ya. Artinya kisahnya ini bukan wajib membaca manaqib, maksudnya haulnya itu nanti ya garis miring tanda angka Romawi itu aja. Nah itu tadi kami ingat akan menarai lemari duit apa yalah. Insyaallah kabarnya di bawah langgar itu betenda. Jadi jamaah mungkin nang kawak masuk ke regol tenda kada panas lagi tuh, kasihan juga bubuhan wali-wali Allah Ta'ala mulai subuh kada singgarakan kada bangun subuh hawanya memadar jam 7 itu di sejadahnya dingin, coba jam 12 siang ayo nah sejadah matahari di atas kepala ya Pak tahan kada bergerak. Allah, apa kekuatan yang telah memberi mereka seperti itu? Kada lain dari cinta, super kuat cinta Allah. Ziarah ke makam Rasulullah, apa janji Rasulullah? Man zara qabri wajabat syafaat. Ini hadis. Barang siapa ziarah ke kubur aku pasti dapat syafaatku. Apa artinya? Fadilat ziarah. Sekecil itu ziarah
Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Habiballah, misalnya nih, sudah bacaan apakah seadanya, Assalamualaikum aja kan misalnya, boleh kah? Setumatnya jenih, niscaya wajabat syafaat. Nah, ayo, kada dajar hadisnya bahwa ziarah ke makam orang soleh itu dapat fadilat menangka itu tinggalai assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin, tahiyat akhir tinggal menyak ada sah sekali sembahyang. Jadi atahiyatul mubarakatus salawatu thayyibatulillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, langsung asyhadu an la ilaha. Kenapa? Ziarah wali kada disuruh juga, tinggal cobaan tinggal ada sah benar pintar sembahyang. Ayolah, nah jadi assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Masya Allah, Masya Allah. Belum lagi manakib orang ziarah, orang-orang yang berkunjung ke makam wali. Oh banyak yang kadang-kadang pernah terjadi ziarah ke makam wali, hilang nang ziarah, nang dikubur menjuhud. Kuasa Allah munnya sinang walinya nih kada bisa kuasa Allah masuk ke kubur kada kegampangan. Sekali keluar ditakoni kenapa jadi sidin menjuhud, karindangan, itu aja jawabannya. Hah? Jadi orang ziarah ke kubur wali, ke kubur nabi itu asal berasih hati itu insya Allah copy paste. Nah apalagi ku menerangkan launan Tuhan ya. Copy paste itu bubuhan numpahan lah. Nang Tuha kai pian datang membawa ceramin aja pian mepokok. Orang melukis dengan uyuh lapahnya, pian membawa ceramin ya. Mbah parak lawan lukisan tadi pian hadapakan. Caramin tadi ke lukisan tadi apa jar pian? Aku gintuntong melukis. Begirap-girap lagi. Mbah ceramin. Bungas pada nang lukisan itu begirap-girap. Nah, selama orang ziarah benar-benar hatinya menghadap wali, maka wali itu akan mencurahkan madad kepada yang ziarah. Nah jadi kita ini itu tadi Pak, jangan sampai saking cintanya kedingat lagi rumah berkunci. Jadi jangan sampai tadi ribo tadi melampaui batas kayak itu. Nah kunci dulu turun, lihat kompor. Kalau ada kucing kan tertinggal seorang 3 hari 3 malam misalnya bahluat bisa kumpul situ, kucing makan ngel jadinya 3 hari 3 malam ya Rasulullah. Salim malam senayan subuh bulik muka lawang astagfirullah, kucing bergantung diri. Betulis di higanya, hidup ulun sudah kada berarti. Ujar kucing 3 hari 3 malam ada sing dimakan nih, kasihan mau dirinya. Laco aja kucingnya tuh. Itu nama anak-anak bongol tuan rumah kak kucingnya ada tahu tuh. Nah, iya mah. Itu sekadar informasi kepada artinya kita supaya jangan sampai itu tadi Pak. Ingat diri lagi tah. Nah, jadi nang bubuhan nang kumpul bepanas banu tuh juga banyak aku akan bawa ini jangan bawa peluru lalu di mapa siup kada kekaruannya nah nyata bawa aku anak 4-5 buting nang konol nang itu. Nah jadi bila tak antuk uduakan aku anak itu ada bengalih ya kalau kau aja bawa dulu nak kuat tuh kawan suruh mana nah semua sekali tangan sekali sebagian kepala sekali berarti sekali telinga nih tinggal ya cukup banyunya di mana sekali aja. Nah, banyak tanah di tangan sini kawan nih manuangakan minta tanah sapu kamu tanah pulang jauhakan stop lu kawan mano maaf gue sapu akan ke tangan sini supaya jangan mustakmal banyu nang ada nih tanah pulang kiri pulang tanah